E ben vaquí, anam legir aquela presentacion sota la forma de tablèu, ce que va nos permetre de remarcar quauques elements essenciaus que son presentats dins aquesta leiçon. Alors, d'abòrd, per començar la leitura. Bonjorn, Tòni, coma te pòrtes? Bonjorn, Robèrt, coma siás? Bonjorn, Jòrgi, coma vai? Bonjorn, Loís, coma te pòrtes? Bonjorn, Leon, coma siás? Bonjorn, Pèire, coma va? I a naturalament quauques remarcas sus lei letras. Bon, l'occitan s'escriu quasiment coma lo francés e leis autrei lengas romanicas. I a quauquei diferéncias, perque i a d'especificitats de l'evolucion istorica. La letra Ò de Tòni, de Jòrgi, fa Ò, un Ò fòrça dubèrt, coma dins pòrtes. La letra O fa lo son O, coma dins coma, coma dins Leon, coma dins bonjorn. Lo son E s'escriu amé la letra E en generau e rarament dins la conjugason per d'istòrias complicadas d'evolucion que vos pòdi pas tròp explicar per lo moment, va s'escriure amb un A amb un accent agut. Bon, aquò es rare, fau ben dire, mai lo trobam dins siás, en français tu es. Donc cette notation qui va nous rendre de très grands services dans l'avenir pour pouvoir noter de la même manière tous les parlers alors que des prononciations varient, est une bizarrerie au commencement. Nous verrons que c'est au contraire une grande facilité, mais bon, chaque chose en son temps. Vaquí donc lo premier tablèu, Ò, O, E, È. Segond tablèu. Bonjorn, madomaisèla Tonieta. Coma vos portatz? Bonjorn, l'oncle. Coma siatz? Bonjorn, madama. Coma va? Bonjorn, dòna. Coma vos portatz? Bonjorn, mossur. Coma siatz? Bonjorn, sénher. Coma va? La noveutat aquí es aquela marca finala A, T, I, Z que se pronóncia as. La trobam a la fin de portatz, a la fin de siatz. Avètz reconeissut naturalament l'equivaléncia dau francés E Z e sa prononciacion particulara. L'ancian francés disiá etz e lo francés modèrne ditz plus ren, hein? Oyez, oyez, braves gents, voilà comment la reine d'Angleterre ouvre les sessions du Parlement anglais. Le français qu'elle parle à cette occasion-là est un français qui pour nous est très ancien. Eh bien, la langue a évolué, l'occitan a conservé cette écriture-là qui lui est très pratique, car elle nous permet d'avoir une marque parfaitement reconnaissable pour la deuxième personne du pluriel. Coma va, Tòni? Va ben. Coma vai, l'òme? Vai ben, grand mercé. Coma siás, Loís? Siáu pron ben, grand mercé. Coma te pòrtes, l'ami? Mi pòrti fòrça ben. Coma siás, Loís? Aquò va. Coma te pòrtes, Pèire? Pòu anar. Es interessant aquí de començar d'aprendre lo vèrb èstre, siás, siáu, coma siás tu e siáu ieu. L'oposicion segonda persona, promiera persona. Coma te pòrtes, me pòrti, lo vèrbe portar. Tu es, je suis, tu te portes, je me porte. E la tresena persona, va, ça va, aquò va, cela va, pòu anar, ça peut aller. Avèm aquí la mesa en plaça de quauques elements de conjugason que vos fau simplament remarcar la nòta a drecha, una tonica e la finala AS es la marca de la segonda persona. La tonica e la finala en I es la marca de la promiera persona. Aquela posicion de la tonica cambia un pauc la letra AS de la finala, es per aquò que en provençau se dirà pas pòrtas, mai se dirà pòrtes, ce qu'es la caracteristica de nòstre parlar. Coma va l'ostau? Va ben, e tu? Coma siás, madomaisèla Tonita? Ah, va pron ben, e vos? Coma siás, l'oncle? Va fòrça ben, e la frema? Coma vos portatz, madama? Aquò va, e lei dròllas? Coma va, mossur? Va ben, e lei parents? Coma vos portatz, lei Pèire? Pòu anar, e vòstrei gents? Ren de ben complicat dins aqueste tablèu. Va ben, va pron ben, mitan-mitan. Va fòrça ben, es au contrari la quantitat. Ben, pron ben, fòrça ben. Un pauc de vocabulari, l'ostau es l'endrech que restatz, la maison, mai aquí vòu dire chez vous. I a tanben lei parents, qu'es un equivalent de lei gents. Tei parents, lei parents, vòstrei gents, tei gents. En gros, ta familha. Adiu, Loís. Adiu, l'òme. Adiu, l'oncle. Adieu-siá, madomaisèla Tonieta. Adieu-siá, mossur. Adieu-siá, sénher e dòna. Avèm aquí una diferéncia damb lo francés. La salutacion correnta, adiu, qui veut dire salut, tout simplement, a un singular e a un plurau. Se ditz adiu au singular, a una persona, se ditz adieu-siá au plurau, o alòr quand diatz de vos a una persona, es la forma de politessa. Podèm recapitular tanben un pauc l'escritura amé la nòta a drecha. Ai, au, an, i, ei, iu, eu, in, en. E ieu. Lei vocalas en occitan an conservat un son per cada vocala. Lo francés leis a generalament completament rapegadas en un son particular. Rèsta a Tolon, demòra a La Ròca, restam a l'ostau, demoram a Tolosa. De marca aquí de conjugasons fòrça importantas. Per lo vèrb restar, avèm la forma rèsta e la forma restan. Rèsta, tresena persona dau singular, restan, la persona promiera au plurau. Es parier per lo vèrb demorar, demòra, mon amic demòra, demoram, nosautres demoram. La notacion de la marca a drecha en roge fa remarcar la plaça de la tonica. Una tonica e una finala en A dona la marca de la tresena persona dau singular. Rèsta, demòra. La marca AM que pòrta la tonica dessús es la marca de la promiera persona dau plurau, restam, demoram. Auretz remarcat aquí la proximitat amé totei leis autrei lengas romanas, amus dau latin, amo dau castelhan, amos, pardon, amos dau castelhan, amo de l'italian, siam aquí naturalament dins lei marcas naturalas e istoricas de la lenga. Un jovent pòrta de flors a una dròlla. L'òme pòrta de flors a la frema. L'amic pòrta de flors a l'ostau. Li Roqueta pòrton de flors a Tolon. Ti parents pòrton de flors a la Ròca. Loís e Tòni pòrton de flors a madomaisèla Tonieta. Vesètz aquí l'oposicion entre la tresena persona dau plurau e aquela dau singular. Pòrta, pòrtan. Un jovent pòrta, lei jovents pòrtan. Que pòrtes aquí? Te pòrti de flors. Que portatz aquí? Vos pòrti de flors. Aquí vos es presentat l'oposicion entre la segonda persona dau singular e aquela dau plurau. Si caracteriza, coma en francés, per una dobla marca: lo desplaçament de la tonica sus la promiera sillaba au singular, pòrtes, e a la fin, per lo plurau, portatz. Remarcaretz qu'es la mema causa qu'en francés. Tu portes, et pour vous, portez. I a ren de ben complicat. Qu'es aquò que pòrti? Qu'es aquò que portam? Avètz aquí l'oposicion entre la promiera persona dau singular e la promiera persona dau plurau. Pòrti, portam, una dobla marca, lo desplaçament de la tonica, pòrti, portam, e lo son de la finala. Es exactament coma en francés. Je porte et nous portons. Li Roqueta si pòrton ben. Tòni e Robèrt si pòrton coma un ròc. Ti gents vivon ben. Tòni e Tonieta rèston a l'ostau. Li Roqueta demòron a Tolosa. Aquí vos fasèm veire li marcas dei tresena persona dau plurau, li vèrbs en A, coma portar, gardon la letra A, se pòrton, e lo vèrb veire, qu'es un vèrb en R E, pòrta la letra N après la O. Vivon, pòrton.